Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho John a lian 15, a neu 26 pan a lian 16, a neu 4 ciang. Pa kiang pan note kiangah kong sawl ding, Pa kiang pana hong pusuak palai ahi thuman thutak Kha Siangtho hong pai ciangin, amah in kei tangin teci a pang ding hi. Note zong a cil a kipan kei tawh omkhawm na hih uh ciangin, note zong a theihpih tecite na hi ding uh hi. Note in na puk loh nadingun hihte khempeuh kong genkhol hi. Amaute in kikhopna inn sung pan note hong hawlkhia ding uh hi. A taktakin note hong that mi khempeuhte in Pasian tungah biakapna na sem a, a kingaihsut hun uh hong tung ding hi. Tua ciangin amaute in ka Pa theih lohin kei zong hong thei lo uh ahih manin tua bangin ahi ding uh hi. Ahi zongin a hun hong tun ciangin kong gensa hih thute na phawk kik nadingun tu-in kong genkhol hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzuite naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho John a lian 15, a tang 26 pan a lian 16, a tang 4na ciang i sim hi. Tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ama nungzui ei Khristiante in ah bawlsiatna i thuak ding thu, haksatna gentheihna i thuak ding thute hong genkhol hi. Tua bek tham lo in ah eite tua bangin ah haksat gentheihna i tuahnate ah Topa in ah eite hong nusia lo a, eite hong huh dingin ah thuman thutak Kha Siangtho kong sawl ding hi, ci-in ah hong genkhol hi. Tua bek tham lo in ah hih bang thute i tuah tak ciangin eite in ah lamdang i sak loh ding thu, i pukkhak loh ding thu kong genkhol hi, ci-in ah tuni Lai Siangtho sungah eite tha hong pia hi. Khristian masate in ah thahna, bawlsiatna, hawlkhiatnate ahi zongin a thuak kha uh hi. Ahi zongin tuhun tulai mahmah in zong Khristian hihna hangin thahna, bawlsiatna leitung mun tuamtuamah Khristiante in ah thuak uh hi. Biakinnte kihalna ahi zongin, cikziat lo takin ah kithahna, ngawng kitannate ahi zongin, Khristian hihnate hangin ah nasepnate ah mun hoih mun phate kipiak lohnate ahi zongin kithuak kha hi. Tua bek tham lo in ah tua bawlsiatna, gentheihna, haksatnate i cih in ah Khristian ahi lote i hong bawlna bek tham lo in ah Khristian a kici Pasian thu um khat le khat tungtawn panin zong tua bawlsiatna, langpanna, huatna, ki-elna, kigalneihnate hong pai thei hi, ci-in zong eite in ah i mu hi. Ahi zongin ah tuni in ah Topa in ah note hong that mi khempeuhte in Pasian tungah biakapna nasem a a kingaihsun hun uh hong tung ding hi, ci-in ah hong genkhol hi. Misiangtho Paul mahmah zong a kikhel ma in ah Khristian masate a bawlsiapa ahi hi. Amah in ah hih Khristiante in ah Jew biakna, a nungta Pasian biakna a langpangte, a nawngkaisakte, a susiate ci-in ah Khristiante thah dingin ah a vaihawmpa ahi hi. Tua bek tham lo in ah tuhun tak ciangin ah Muslimte mahmah zong amaute in ah Pasian min zangin ah Pasian adingin ah Khristiante that uh hi. Tua bangin ah a thatna un ah na hoih na pha sem in ah kingaihsun uh hi. Tuni in ah zong Khristian khat le khat kikal ah, thu um mi khat le khat kikal ah Pasian min zangin ah Pasian ading ci-in ah thu um mi khat le khat kibawlsia in kigalneihna a om lam eite in ah i phawk hi. Pawlpi sung mahmah zong thuman thutak gen manin ah a kipampaih, a kideih lo, a kinawlkhin mi pawlkhat om hi. Ahi zongin ah eite in ah i phawk dingin ah Khristian i hihna hangin ah Topa mahmah in ah hih bang i tuahkhak ding thu eite hong genkhol khin ahi hi. Ama nungzuite in ah i nisim singlamtehte i puak ding mah ahi hi. Khristian i hih manin ah, thuman thutak i gen manin ah, thuman thutak i nuntak manin ah eite bawlsiatna, gensiatna, pampaihna, langpanna eite in ah i thuak ding Topa in ah hong genkhol hi. Tua in ah Topa nungzui i hihna le singlamteh a kikhen theih lohna thu a kilatna zong ahi hi. Ahi zongin ah i Khristian tangthute i et tak ciangin, hih bangin ah bawlsiatna, gentheihnate a kituah tak ciangin ah Khristiante beimang tuan lo hi. Tua bawlsiatnate hangin ah mitsip tuan lo in ah khangto semsem hi. Khristian thu um mi tam semsem zaw lai hi. Tua in ah Pasian nasepna ahi hi. Tua manin ah eite bawlsiatna, gentheihna, haksatna i tuah tak ciangin ah eite in ah lungkiat loh ding ahi hi. Tuni in ah Topa in ah tua bangin ah hong bawlsiate adingin ah thu i ngetsak ding, tua bangin ah hong bawlsia i galte tungah itna i lak ding tuni in ah Topa in ah hong gen lai hi. Tua bang thute i tuah tak ciangin ah hong gensa thute i phawk kik theih nadingin ah hih bangin ah hong genkhol ahihna thu tuni in ah eite in ah i phawk hi. Tua manin ah Topa in ah tua bangin ah i tuah tak ciangin ah eite hong nusia lo in ah amah i thuman thutak Kha Siangtho eite palai dingin ah kong sawl ding hi, ci-in ah hong gen hi. Tua thuman thutak Kha Siangtho palai in ah bang sem ding ahi hiam? Thuman thutak ah teci i panna ah, upna thu ah i nuntakpihna ah eite tawh hong omkhawm ding, eite tawh teci a pangkhawm dingin ah hong pai ahi hi. Tua bek tham lo in ah eite ngaihsut hoih ngaihsut pha hong pia ding, i galte i hong langpanna ah eite hong dopih ding, eite lam hong lak dingin ah lamlakpa in ah hong omkhawm ding hi. Tua bek tham lo in ah hehnem siampa zong ahi hi. Amah in ah lungkia in thanem in ah i omnate pan eite hong domto in, thakhauhna hong pia in, eite thathakte hong guan in, tua bawlsiatna gentheihnate i phulkhak zawh nadingin ah thathakte hong pia in ah hong hehnem ding hi. Tua manin ah Topa Jesu pen Kha Siangtho hang bekin ah Topa hi ci-in ah i pom thei hi ci-in ah mi siangtho Paul in ah a gen mah bangin, eite in ah Kha Siangtho neite, Kha Siangtho i ompihna a ngah, Kha Siangtho i lamlahna a ngah, Kha Siangtho i hehnepna, thathak piaknate a ngah mite i hih mah bangin ah, kei hong hon Topa hangin ah na khempeuh ka gualzo hi ci-in ah mi siangtho Paul mah bangin ah lungmuanna tawh nisim nuntaknate ah a kalsuan i hih theih nadingin ah hanciam ni. thuhang ngetsak in. RVA a ngai nu le pa, u le naute, Fatima Tonu tangthu tawm hong hawmsawn ning. 1917 kum, May kha 13 ni-in Fatima khua naupang thumte tungah Tonu a kilah lai-in mailam hunah leitungah hong piang ding thute na gen hi. Tua Fatima ah Tonu in a gen thute in Catholic leitungah a lian mahmah kikhelna hong piangsak hi. Vantungmi a kilahna 1916 kumin Lucia, Francisco le Jacinta te in tuucingin a om laitak vantungmi khat thumvei vilvel mu hi. Tua hunin Lucia in kum 9, Francisco kum 8 le Jacinta kum 6 pha pan uh hi. Amaute a tuucinna ah kimawlin a om laitak huih nakpi tak hong nungin singkungte hong kihuanggawp hi. Tua laitakin na khat in tanluan kung lam nehin hong kikhin amaute in mu uh hi. Lucia in ama muh thute genkhia kik hi. Kum 14, kum 15 gual kim a pha ding khangno khat mei bangin kang sitsetin nivang nuai-ah hong phulet bangin kimu hi. Ko kam khat zong ka pau kei uh hi. Amah kote tawh hong kinai-in a genin ah, lau kei un, kei in kilemna vantungmi hi ing. Kei tawh thu ngenkhawm un, a cih khit ciangin amah leitungah khukdinin a lu kunsukin om hi. Ko zong amah bangin ka om uh hi. Tua khit ciangin ama hong cih bangin ka zui uh hi. Ka Pasian aw, nang kong um hi, nang kong bia hi, nang tungah kong lamen hi, nang kong it hi. Nang hong it lo mite, nang tungah lametna a nei lo mite, nang hong bia lo mite, nang hong um lo mite khempeuh ading maisakna kong ngen hi. Tua thungetna teng ka nget khit uh ciangin tua vantungmi dingto in ko tungah hong gen hi. Hih bangin thu ngen un. Jesu le Maria te lungtangte in note thungetnate hong ngai ding hi, ci-in hong gen khit ciangin ko kiang pan vantungmi mang pah hi. Francisco in vantungmi a muh hangin ama gen thute za lo hi. Kei le Jacinta bek in ka za uh a, amah ka gen kik uh hi. Tua khit ciangin naupang thumte in naupangte mah bangin kimawlin om kik uh hi. A nih vei kimuhna. 1916 kum khal hunin Lucia, Francisco le Jacinta te tuikhuk gei-ah a kimawl laitakin vantungmi in amaute gei-ah hong kilangin, note in bang hih na hi uh hiam, ci-in dong hi. Tua banah thu ngen un, nakpitakin thu ngen un. Jesu le Maria te lungtangte in note hong hehpih ding hi. A sangpen Pasian tungah no le na thungetnate uh ap den un. Lucia in, kote in koici bang biakapna hih ding ka hi uh hiam, ci-in a dot leh vantungmi in, note hih zawh zahzah na khempeuh ap un. Mawh na dan lohna bangin Pasian tungah ap un. Mawhnei mite a kisik kik nangun thu ngenin ap un. Hih bangin na gam sungah kilemna na ngahsak zo ding uh hi. Kei in Portugal gam a huh vantungmi ka hi hi. Hihte banah Pasian in note thuak ding haksatna hong puak ciangin sansiam un, ci-in gen hi. Lucia in hih thute a nuai-a bangin ciamteh hi. Vantungmi thugente in ka lungsim sung uhah kip hi. Pasian in kua hiam cih telzawhna vang khat tawh kibang hi. Pasian in eite bangzahin hong it a, eite in amah koici bangin hong itsak nuam a, biakapna i thupitna le biakapna Pasian in koici deih a, biakapnate sangin zahtakna hangin mawhnei mite Pasian in a kikhelsaknate i tel thei hi. A thumvei kimuhna. Khal kipat hun tehnote a suah hunin vantungmi in naupang thumte tawh tuucinna a thumveina kimu kik hi. A masa pen kimuhna mun hi a, Kaveku a kicina mun ahi hi. Naupang thumte in a tuute uh a khah khit uh ciangin suangtumpi pangah tawlnga-in khikhin den uh a, tua munah vantungmi tawh kimu uh hi. Vantungmi in a hilh thungetna pen amaute in ngen den uh hi. Thakhatin vangtang khat mu vat uh a, amau tengthum in dingto in a et uh leh amaute gei-ah vantungmi dingin a om mu uh hi. Ama khut vei lamah chalice tawi-in a tak lamah siangtho pumpi tawi hi. Siangtho pumpi pan sisan in lenggah zuhai sungah kiasuk hi. Lenggah zuhai le siangtho pumpi pen sangtawi a, amah mah zong naupangte gei-ah khukdinin amaute a hilh thungetna thumvei ngen hi. Tua khit ciangin vantungmi dingto in lenggah zuhai le siangtho pumpi pen Lucia sangsak hi. Francisco le Jacinta te pen chalice sunga sisan bek dawnsak hi. Vantungmi in lungdamna thumaanna a nei lo mite i simmawhna nakpi taka a thuak Jesu Topa i si le sa ne inla dawn in ci-in amaute pia hi. Amaute mawhna khialhnate adingin mawhna dan lohna bawl unla, note Pasian lungkimsak un. Tua khit ciangin vantungmi in leilakah boksukin a tunga a nget uh thungetna pen naupang thumte tawh ngenkhawm leuleu hi. Tua zawh ciangin vantungmi mang vingveng hi. Lucia, Jacinta le Francisco te in hih bangin vantungmi tawh thumvei kimukhawmin Tonu tawh a kimuh nading uh kiginkholhsak hi. Hih bangin a kiginkholhna uh hangin amaute in Fatima khua-ah Tonu in amaute kiang a kilah ciangin amau sep ding vaipuakte a sem dingin a kigingsa-in om ding uh hi. Lungdam. Vantung gam nuampi ah kong mu tawntung ding hi. Vantung, vantung, vantung gam nuampi ah a suak lo in Maria pahtawi ding. Maria ka muhna ka lam en tawntung hi. Kong muh nai loh manin lungsuang in ka om hi. Vantung, vantung, vantung gam nuampi ah a suak lo in Maria pahtawi ding. Ka sih ding ni le hun manlang hong tungsak in, a tawntung in ka nu vantung pahtawi nuam ing. Vantung, vantung, vantung gam nuampi ah a suak lo in Maria pahtawi ding. Vantung, vantung, vantung gam nuampi ah a suak lo in Maria pahtawi ding. Sia aw, Tonu Maria pen Fatima khua ah kilang takpi hiam cih thu tawh kisai-in kei le mi tampi tel theih dingin hong gen dih ve. Tonu Maria pen Fatima khua ah kilang takpi hiam?